warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Fiti Lukmana dari kelas 12 TOT 1 akan merangkai wiring kelistrikan dari lampu kepala atau headlight, yaitu dari baterai menuju ke relay head pin 1. Selanjutnya relay head nomor 2 atau pin 2 menuju ke H8 pin 6. Lanjut H8 pin 7 menuju negatif. Selanjutnya dari baterai menuju ke relay head pin 5 tapi adanya pin 4. Dari baterai menuju pin 4. Lalu relay head pin 3 menuju fuse pin 1 headlight kiri. Lalu fuse pin 2 headlight kiri menuju ke headlight kiri nomor 3 pin 3. Headlight kiri pin 1 menuju H8 pin 10. Lalu pin headlight kiri nomor 2 menuju H8 nomor 9. Lanjut dari relay lagi menuju fuse pin 1 sebelah kanan. Lalu fuse kanan nomor 2 menuju ke pin nomor 3 headlight kanan. Pin nomor headlight kanan pin nomor 1 menuju ke H8 10. Lalu pin headlight nomor 2 yang sebelah kanan menuju ke H8 nomor 9. Lalu kita langsung coba nyalakan. Nyala, berarti ini sudah selesai. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.